Bulvinaka na dango azok o team David onan nunggu favorite program sports. Bulvinaka na dango na kita tahu cuma tim ini David nunggu favorite mereka na Gunung. Bula na dango Jidin na ayat punya SK na nunggu favorite game na sports. Isulat datang ke Makilis, ayaw kala red, atau nunggu kala Deborah, nunggu favorite program ni Angela Ventus na Grace. Bulvinaka na dango gym o team ni David nunggu favorite program na sports. Akan isi au tim esta nunggu program au talipak na Gunung. Bulvinaka na dango Ruri, ayaw kala Yelo, esta na program talipak na sports. Naka.